Pathian biathiang hrawmh kan duhmi hna a um ṭhan i a tlangpi cu Bawipa nih hmuh a duhmi timi hi a si lai. Baibal chirhchanh hmun hnih te ah ka rel ta lai. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan 16 a hme pakua. Zeitintiah vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu ai chok dih i amah lei i an lung soisel awk a um lomi hna cungah a ṭhawnnak kha a langhter. Pakhatnak. Pahnihnak ah Salm 53 a hme pahnihnak. Pathian nih vancung khin minung kha aho tal a fimi Pathian kan rel ṭhan lai. Salm 53 a hme pahnihnak. Pathian nih vancung khin minung kha aho tal a fimi Pathian a kawlmi an um hnga maw tiin a run zoh. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pekpiak seh, thla kan cam ta lai. Kan Pa le kan Pathian, na bia thiang chim ding kan i tim. Thiang Thlarau i na kan umpi lo le na kan chimter lo ahcun kan chim lo zong a ṭha deuh. Na salpa hi thlarau in chiti ka thuh law tuchun na bia thiang ka aupimi hi theitu ngaitu caah ṭhahnem santlai van siter ko. Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. A tlangpi ka chim cang. Bawipa nih hmuh a duhmi si. Pathian nih hin hmuh a duhmi hi a um. Hmuh a duhmi hi a kawl zong a kawl tawn. Vancung ah hin kan Pathian hi a um sawhsawh lo. Ṭha tein vawlei cung hi a van ngiat tawn, a van zoh tawn. Minung hi a kan hneksak lengmang. Job a ngan pasarih chung zongah khin zeitindah Job nih a ti tiah cun hi minung hi zeidah a si i hiti ko hin biapi ah na rel i a cungah na ruahnak na chiah i zingfa tein na veh i zeitik paoh ah na hneksak lengmang a ti. Kan theih lo ca si. Pathian nih a kan hneksak. Zeidah a chim la, zeidah a tuah la ti hi, zeitindah an nun la ti hi a kan zoh, a kan hneksak. Cun kan nunnak ah hin thil ṭha hmu hi a duh bak mi a si. Cucaah Baibal ca chirhchan tein Bawipa nih vawlei cung i minung amah mui lo a kan sermi hi a van kan zoh tikah zeitin thla um hna seh ti kan duh, zei khi thla kan nunnak ah hmuh a duh, vawlei cungah zeidah hmuh a duh timi hi kan ruah ṭi hna lai. Pakhatnak, Pathian nih hin amah i hrinmi a fale hi hmuh a kan duh. Zei ruangah ti ahcun vawlei cungah hin khuachia fa an tam tuk, Satan fa an tam tuk, taksa i hrinmi kan rak tam tuk. Kha vialte van kan zoh tikah hin a ngaihchia tuk tawn. Kha hna lak khan amah fa hi chuak hna selaw, amah fa hi tampi um hna seh ti hi hmuh a kan duh taktakmi a si. Vawlei cungah hin Bible kan zoh ahcun minung hi miphun phun tampi in kan i ṭhen ko. Ai dawh he dawh lo he, sifak he mirum he, asinain Pathian nih cun vawlei minung mi hi ṭhen hnih ah a kan ṭhen. Khuachia fa le Pathian fa, khamh comi le khamhnak a co lomi, van kai ding le hell tla ding, thlarau ah a thimi le a nungmi tiin. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei cungah a fale tampi kan um hi hmuh a duh bakmi a si. Johan 8:44 i Jesuh bia khi bia ropui pakhat a si. Zeitindah ti tiah cun nannih cu nan pa khuachia i a fale nan si a ti bak ko. Khati timi nak ah Lai phung um an si lo. Siasal bia mi an si lo. Pathian a bia bakmi Judah mi, Jesuh bia zong a ngaimi. Johan 8:30 na rel le bang ahcun Judah mi tampi nih amah kha a bia an theih hnu an zumh ti na hmuh la. Kha amah thluak men i a zummi hna kha Bia van chimh hna tikah cun ka bia nan theih lai i biatak nan hngalh lai i biatak nih aan luatter hna lai a ti tikah sal kan si ṭung lo. Abraham tefa pei kan si cu zei ruang dah luatnak bia na chim tiah bia an van i ruahnak in a nehsawh hna bia si lo, a thlanglamh hna bia si lo, an lungfiang seh ti duh tuk caah biak sawhsawh a za lo ti hngalhter a duh hna caah ka pa nan pa ti a van chim zong ah khan kan pa cu Pathian pei si cu an ti. A si lo bu ah Pathian nih kan pa ti ti kan hmang tawn. Ai lak ai lak le an lungpem cang selo a ti le nan nih cu nan pa khuachia fa nan si. U le nau le hna, ka bia a ngaimi hna, na nu nih voikhat lawng an hrin ahcun aw kha bantuk nu nih voikhat lawng hrinmi paoh cu vancung lei Pathian evan kan hmuh tikah khuachia fa in a kan hmuh bik an si. Pathian fa kan si rih lo. Cu cak vawlei cungah hin Pathian nih hin minung hi Jesuh Khrih zum in hrin ṭhan hna seh law ka fale si hna seh ti a duh caah vawlei cungah hin a fale tampi kan chuah le kan um hi Bawipa nih hmuh a duhmi a si. Kha ka bia fak nawn la nan ka ngaihthiam la. A zei caan ah cun Paul bia hna kan zoh tikah cun phungchim i a vakmi Judah mi a cheu pawl minung cuarpar tan hna a fialmi Khrihfabu hna a hnawhtu pawl kha zei a ti hna? Uico tiah a ti hna. Biathlam 22 a hme hlei nga ma si cu cu hrawng zong ah cun uico bantuk a simi cu khualeng ah an um la te, Pathian khualipi van ah an um la lo ti le zum lo tu zei caan ah cun rul fale hna ti hna kan ti le uico bantuk hna a kan tahchunh le vok bantuk hna hin a kan tahchunh tawn dakaw. Nan ruat bal maw? Mathai ngan pathum a hme pasarih zongah Johan nih tipil innak ah a va kalmi rual kha rul hna a ti hna kha. Cun Jesuh zong nih Mathai 23 a hme 33 ah rul hna, rul fale hna, zeitindah hell tla ding in nan luat la a ti kha. Cucaah cun tuchun caan ah Pathian nih a van kan zoh tikah misual i a kan hmuhmi rul fale, rul bantuk a simi khuacia fa hna kha Pathian fa i kan i thlen i hmuh a duh tuk ti hi thei su. Kan nih nih zoh kan duh le hmuh kan duhmi cu ai dang tuk hi mu. Midawh zoh kan duh hna, hlasak thiam zoh kan duh hna, bawi ngan zoh kan duh hna, puai zoh kan duh tuk. Bawipa nih vancung in vawlei cung a van zoh tikah hin hmuh a duh lomi hi a hmuh tawnmi a hmuh tawn lengmang. Kha chung khan hmuh duhmi um. An sual i chir hna seh law, an nun i thleng hna seh law, ka fale ah cang hna seh tiah a duhmi a si. Cucu Pathian nih hmuh a kan duhmi a si. Khuachia fa le Pathian fa tin dawh kan um cu. Pathian fa a timi hna cu zei bantuk dah an si? Johan a ngan pakhat a me 13 kan rel ah cun Pathian i hrin a simi hna kan si. Pathian i hrin bak khi si a hau. Cu ruangah Johan pathum panga zongah ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah na lut kho la lo tiah Judah biaknak hruaitu Nikodemu fiangter in a ti kha. Cun ai lak rih le Johan 3:16 ah khan Pathian fale hna cu zungzal nunnak rocomi ah a kan chiah ruangah Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei ti zong a ti. Le Roma kan pariat a hme pakua cun Pathian thlarau a ngeimi thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti bak ko kha. Cucaah cun a fale kan si i thlarau kan van co hi Pathian nih ai tinhmi le hmuh a duhmi a si. Cu ruangah pei Paul nih kha hlan vialte Khrihfabu a rak doh lio, biaknak a rak ṭanh tuk lio, Pathian ka ṭanh tuk a ti lio, nawlbia tangah a um lio ah khan cun khati khan Khrihfabu tiang a hrem hna. Sihmanhseh Khrih a ton i a hrin ṭhan hnu bak khan cun kei cu ka chungah Khrih a nung a ti kha. Kolosa a ngan pakhat a hme 27 te hi cu a bia tein ka van rel ta hmanh la. Kolosa pakhat 27 ah hin Pathian duhnak hi fiang tein Paul nih a langhtermi kan hmuh. Zeitindah ti? Pathian nih ai tinhmi cu mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli a sunglawi i a lianngan ngaingaimi biathli a mi hna sin i a phuanmi cu a si. Cu biathli cu Khrih cu nan chungah a um i cucaah nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si. Khrih cu nan chungah a um. Pathian nih vancung in minung a van kan zoh tikah ka fapa Jesuh Khrih kha thlarau in an chungah nung seh ti hmuh hi a duh tuk dawkaw ti hi thei hna si. Johan zong nih fapa a ngeimi nih cun zungzal nunnak an ngeih. Fapa a ngei lomi cu nunnak kha an ngei lo. Ti. Cucaah pakhatnak Pathian nih vawlei cung a van zoh tik a van ngiat tikah hin hmuh a duh tukmi cu a fale tampi vawlei cungah kan chuah le a fale tampi nih amah Pathian ke thlarau le biatak in kan biak hi Bawipa nih hmuh a duhmi a si timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah Pathian nih hmuh a duh rihmi cu kha a fale pawl tete kha mu vawlei kan nun lio bak ah hin thlarau kan ngeih lo hmanh si loin thlarau in khat hna seh ti a kan duh. Laimi Bawipa nih a kan dawt. Zumtu tampi kan um cang. Pathian fapa fanu tampi kan um cang. Asinain khatiang lawngah Bawipa a lung a tling lo. Zeidah kan duh? Thiang Thlarau kan co lawng bak si loin thlarau bak in liam hna seh, khat hna seh ti hi a kan duh taktakmi a si. Samaria minu sinah cun Jesuh nih nang ti thanmi a dingmi cu an ti a hal ṭhan lai. Keimah nih ti ka pekmi a dingmi belte an ti a hal ti la lo. An chungin cerhtiput tinung a luang lan la a ti. Johan 7 37 30 khua na rel ahcun kha ti kan van din i kan chung i ti um lawng hmanh si lo khin zumtu bak cu kha tiva nung a timi thlarau bak khan a liam in liam hna selaw tiva bak tiva bangin luang hna seh ti bak hi a kan duh. Cucu Efesa a ngan 5 18 ai ka van chim bantuk khan ai lak ai lak le Paul nih Efesa Khrihfabu zumtu hna kha zu cu ri hlah u, zu ri cu nanmah rawhralnak men a si, thlarau tu in khat deuh u, be filled with the Holy Spirit a ti. Cucaah Pathian nih zeidah vawlei cungah hmuh a duh rih? A fale thlarau i kan khah, thlarau i kan ṭhawn, thlarau i a kan control, a kan ukmi nun ngei hna seh ti hmuh hi a duh taktakmi a si. Peter kha kan van char ta la lukang an parha kan del ahcun Pentecost hlan ah Peter te pawl a zultu pawl kha vancung ah min ṭial nan si cang a ti. Cun thlarau zong nih an umpi hna a ti. Sinain Jesuh a van thawh ṭhan i inn khaan i an er lio ah an sinah khan a vai langh tikah khan Johan 20 a hme 22 ahcun ai Pathian bia nih zeitindah ti ti ahcun cun Jesuh nih khan thaw a chuah hnawh hna le bia a chim. Thlarau kha co ko u. Receive ye the Holy Spirit. Thiang Thlarau kha co ko u a ti hna le thaw chuah hnawh hna le a zultu pawl nih khan Thiang Thlarau bak kha an co cang. Nain Thiang Thlarau hi kan co cu Pathian fa kan sinak a si ko nain a za rih lo. Ṭhawnnak ngei hna seh ti a duh. Fa kan ngeihmi cu ṭhawng hna seh, cak hna seh ti kan duh. Cucaah cun ka fale hi ṭhawng hna seh, cak hna seh, sual ah tlu le lek hna hlah seh. Thawngṭha bia an chim tikah power nei hna seh, ṭhawnnak ngei hna seh, thla an cam tikah an thlacam hlawhtling seh ti a duh tikah cu dingah cun taksa Khrihfa menmen, thlarau a nei menmen mi si loin thlarau bakin khat hna seh ti fiang tein a kan duhmi a si ruangah dawkaw Jesuh Khrih nih vancung a kai lai tiang ah khan zultu hna kha ser takin bia a cahmi hna cu ka van rel ta hmanh la. Lamkaltu ngan 1 7 in 8 Jesuh nih cun a thawh hna i ka pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh herh lo. Ka rat te lai i kum thong ram ka dirh te lai mi hi hngal rih duh hlah u cu kong cu. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai a ti. Thlarau in khat hna seh, thlarau ṭhawnnak pe hna seh ti duh tu. Peter kha vancung ah min ṭial a si cang nain Jesuh an tlaih zan ah nangmah hi amah zultu na si ve tiah an ti tikah ai pheh kha. Nan chim hi dang ah hngalh ka hngalh lo. Chiat hna ai ser kha. A ral a chia kha. Vailam an tah lio zongah Peter nih a langlawng na chonh ngam. Johan le nu tlawmpal lawng kha vailamtah tung kam ah an dir ngam. Peter a pumrua pi a chuah thiam he miralchia a si. Pakhat pa catialmi ka rel Peter kha a rum zong a rum a ti. A inn zong a ṭha tuk ti. Ngatlaimi hi khawngsawng hna ṭuanmi cu an rak rum cu. A chuak thiam ee a ti. Sihmanhseh Jesuh a hlawt ko. A ral a chia ko kha. Sinain Thiang Thlarau a van co. Cu hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a van neih bak ah khan cun zoh hmanh u, Pentecost ni ah khan Peter kha pei ralṭha tak i phungchimtu Judah upa pawl zong nan thah, Messiah nan thah a ti ngamtu si cu, phungchimtu a cantu kha ai pummi lakah khan aw zan lai i Jesuh bia an ceih lio i tlangbawi inn i nute kha Peter nangmah zong a zultu na si ve a ti nute kha pum ve seh a khuaruah la mah pa khi a kan hnulei ni sarih hrawng ah cun Jesuh ka hngal lo tiah a ka ti. Atu cu khi ralṭha tuk in bia chim cang, hmual a nei tuk fawn, a vai dang ve a ti la kaw. Zei ruangah? Thiang Thlarau a co lawng si lo, Thiang Thlarau i a khah tikah cun Peter kha ṭhawnnak a nei cang. Ai dang tuk dawkaw. Cucaah Laimi piangthar tete, hrin ṭhanmi tete kan tam ngai cang. Atu hin zeidah kan herh? Kan nun ah Pathian nih zeidah a hmuh duh? A kan pekmi Thiang Thlarau in khat hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh timi hi pahnihnak ah ka van chim duhmi a si. Ka bia ngaimi hna, bia kan hal ta hna la. Thiang Thlarau nan co maw? Paul nih Efesa pa pawl kha bia hal hna kha, kan zum nan ti kon ah Thiang Thlarau cu nan co maw an ti. Thiang Thlarau a um le um lo hmanh kan hngal lo an rak ti. A neh hnu ah Thiang Thlarau an co. Tipil a pek hna, thla a camh hna le Thiang Thlarau an co. Laimi u le nau hna, Thlarau na ngei maw? Thlarau na co maw? Pathian fa na si maw? Cun thlarau in kan khat maw? Ti hi tuchun caan ah kanmah te le kanmah te bia i hal hna va si u. Zei ruang ah dah hrin ṭhanmi tam tuk kan tluk lengmang? Ziah zu kan din ṭhan? Ziah kan sual ṭhan? Ziah kan nun ai dawh lo? Thlarau in pei kan khah lo cu. Bawipa nih a fale hi thlarau in khat hna seh ti hmuh hi a duh tuk. A pathumnak zeidah a duh rih kan ti ahcun a fale nun ah hin theitlai hmuh a duh. Thlarau i kan khah pinah thlarau theitlai in tlai hna seh ti a duh. Thlarau theitlai cu a tawinak tein a rannak tein Bible an hngal pah cia lengmang mi nan si caah ka van chim ta hmanh lah. Zumtu kan si tikah thlarau i kan khah ahcun thlarau thei kan tlai tawn. Pathian nih hmuh a duhmi hi theitlai hmuh a duh. Thingkung kan cin ahcun a tlai hmuh kan duh. Misur kan cin ahcun misur tlai lawh kan duh. Hmuh kan duh. Luk a ngan 13 zongah theikung a cingmi pa nih khan a va kal le theipi hi a tlai bal lo. Kum thum a si cang. Vawlei dah lam a ei viar hau. A tlai lo cu te a ti. Kan nun ah hin theitlai hmuh a duh. Cu theitlai panga hna cu kan nun ah a tlai dingmi hi Bible caan a kan cawnpiak. Pakhatnak, thlarau tlau kan tlaihmi hna hi theitlai an si. Convert, Mirang holh cun. Paul zong nih khakha fiang tein a chim. Rom 1:13 ah khan lungthlengmi nan lakah umter hi ka duh ve a ti. Khati khan a ti. Le sihmanhsehlaw Mirang holh ah cun some fruits a ti. Theitlai hmuh ka duh ee a ti. Lungthlengmi hi kan theitlai an si. Kanmah thlacamnak, phungchimnak in tehte khannak in mi an hrin ṭhan tikah theitlai an si. Cun ziaza dawh le ṭha i kan nun hi theitlai a si. Cucu Galati a ngan 5:22 ah Paul nih zeitin dah a ti ti ahcun ziaza dawh thlarau theitlai a timi cu ziaza nun dawhnak khi a si le zeitin dah ti ka van rel ta hmanh lah. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, teidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna phun kua a chim. Cucu kan nun ah a tlai ahcun aw Khrihfa si hi a nuam tuk. Dawtnak, lawmhnak, daihnak. Cu pinah tangdor hna hi aw kan i tangdor kho lo dah aw. Thlarau i kan khah dawh kan i tangdor cu. Cubong te hna i tangdor hmanh nai nuam tuk la, i uah hmanh nai nuam bal la lo. Cun mah le mah i uk khawhnak, i control khawhnak, mirang holh cun self control. Cubong hna cu thlarau theitlai ah kan nun ah lang seh ti hi Pathian nih a duh. Pathumnak ah kan thawhmi phaisa. Roma kan hlei nga 28 bak ahcun zumtu hna nih an thawhmi phaisa kha fruit a ti. Mirang holh bak ahcun theitlai ti a ti. Cun thil ṭha kan tuahmi zong hi theitlai a ti. Kolosa a ngan pakhat a hme pahra ah Bawipa he ai tlakmi nunzia nan ngeih i amah lungtong tein rian ṭha in thei a tlaimi nan si i Pathian hngalhnak ah nan ṭhan khawh nakhnga tiah Paul nih a ti. Mu. Cu caah cun hi ka hin thil ṭha tuahnak theitlai zong hi kan nunnak ah langhter hi Pathian nih hmuh hi a duh. Cun a min kan lawmhnak kan hmur ka theitlai, fruit of lips that give thanks to his name a ti. Kha cucaah amah thawngin thangṭhat raithawinak cu Pathian kha dong loin pe ko hna usih law cucu a min kan lawmhnak kan hmur ka theitlai kha a si. Na ka in Jesuh min hi phuang lengmang hmanh. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Raoh ti te hna hi Pathian min hi phuang lengmang hmanh. Jesuh min cu thangṭhat si ko seh ti lengmang hmanh kha zong kha theitlai ah Hebrew caṭialtu nih a kan chiahpiakmi an si. Kha cucaah cu Pathian nih vawlei cung ah van zoh tikah a fale kan nun bak ah hin theitlai tlai hna seh ti a kan duh. Theitlai tlai lo hi sual bak a si. Kanaan ram a ṭha ko ti a langhnak cu Moses nih ram ngiatu a thlah hna tikah khan misur theibor te hna an van phurh le hihi a tlai a si an ti kha. Kan theitlai an zoh ah dawhmi nih hin Jesuh Pathian asilole Pa Pathian an hmuh khawh cu theitlai kan tlai hau. Cucu Bawipa nih hmuh a duh taktakmi a si. Kha cun palinak Pathian nih hmuh a duh rihmi cu a fale kan ṭhan hi hmuh a duh. Efesa a ngan pali a hme hlei nga cun Khrih kan lu a simi lei ah khan ṭhang u a ti. Peter kuat nih a ngan pathum 18 ah cun amah vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u a ti cu. Pathian vel le amah hngalhnak timi Jesuh Khrih a kong khi si lo, amah bak khi hngalhnak ah ṭhang u, nifate i kom u, i hngal lengmang u ti si cu. Paul nih ka zumhmi pa cu ahodah a si ka hngalh a ti cu. Atu ah kan zumhmi pa Jesuh he hin kan i kom maw, kan i hngal maw? Kha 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 Pathian nih hmuh a duhmi si. Ka fapa Jesuh Khrih he i kom hna seh, i hngal hna seh, cu ahcun ṭhang hna seh ti a duhmi a si. Rom 8:29 kan zoh tikah cun Paul nih a ti ṭhan kha a fapa bantuk an sinak lai a ti le kan nun bak ah hin Jesuh kan ṭhan kan ṭhan i Jesuh kan lawh tuknak lai a duh. Pathian nih cu hmuh a duh. Phungchim minthang Asia pa Sundar Singh London khua phung a chim lio ah piano tumnu nih a va kal hnamh a timh. Annih cu hnamh cu zei an rel lem lo, hnamh a timh. An hnu an hal, hnamh hlah, annih cu India an si kha a duh lo an ti. Ziah hnamh na duh an ti le ka zoh ka zoh le pei ka hmuh ka ai dawh lo ka ti nain Jesuh a si ko ka ti le vei ah Jesuh hnamh in pei ka ruah ko cu amah mipum ka si lo, Jesuh bak pei lawh tuk cu a ti. U le nau hna, na ṭhan deuh ka ṭhan deuh ahcun aw kan bia le kan hla le kan aw ah hin mi nih Jesuh aw an theih lai, Jesuh mui an hmuh lai. Khati ding kha Pathian nih hin kan nun ram ah hmuh a duhmi a si. Cun panganak Pathian nih hmuh duh rihmi cu aw ka fale thlarau nih hruai hna selaw thla cam hna seh ti hmuh a duh. Thlacam hi phun hnih um. Thlarau tel lo bak i Farasi thlacam hi cam a um. Pakhatnak tu pakhatnak, pahnihnak zeidah si rih? Thiang Thlarau, Roma kan 8:26 bantukin thlarau bawmhnak thawngin thla kan cam aw theih le thla kan cam hi vancung in a van hmuh tikah Bawipa ai lawm tuk. Isaiah 66 a hme 8 ahcun Zion nih a ngan a fah tikah fa a hrin a ti ko. Ha? Kha bang na ka zei si? Zion nih timi cu Zion fanu zumtu hna nih biatak te thla kan cam ahcun aw Mi zong an hrin ṭhan, kan hawile zong an hrin ṭhan, kan nupi le an hrin ṭhan, kan vale an hrin ṭhan dakaw. Kha hmuh thlacam kha a duh tuk. Ka hal hna seh ti hi a duh tuk. Zemang an pali pahnih nan hal lo caah nan hmu lo ti. Zeiruang dah mi cheu atu tiang nupi nan ton lo, ṭha tein pei nan hal lo cu. Ziah va nan ton lo, nan hal lo te. Ziah nan fale kan fale kan duh ning i an ṭhat lo. Thla hme kan cam lo tuk cu. Leh awk hme um tawn lo cu. Kan taksa hme kan cam tuk cu. Zumhnak le thlarau hruainak kan pei thla kan cam lo cu. Kha bantuk fa kha a fale kha Pathian nih mu hmuh a kan duh tuk. Thla na cammi an leh lo zongah aw a ṭha deuh in an leh ko la. Kan halmi theng kan pe la lo. Ka hawipa pakhat nih a ka hal. Saza, ka fanu caah rawl zong in thla kan cam. Zan khuadei zong thla kan cam. Ziah a thih ne a ti. A si, thih hi zumtu kan caah a chia bik a si lo. Zumtu kan caah thih hna a ṭhat caan um. Cun aw, na fanu a thi i an leh lo zongah kha thla nan chungkhar te nan cam le hawikom le ti nan cam kha Bawipa hmai ah ai dawh tuk. Phundang pin an leh te hna la. U le nau hna, Paul zong thla cam. Ka chungah hling ka lak piak te vei thum thiam ah thla cam. Jesuh nih zeitin dah ti ka vel hi na ca a za ko ti le a damter lo. Nain he Paul nih thla a cam lengmang mi Bawipa nih a hmuhmi kha ai lawm tu ai lawm tu. Kan thlacam kan duhmi te hmuh ding lawng in thlacam i tim hlah u. Bawipa duhnak tling dingin thlacam hna u. Kan thlacam hmuh hi theih hmuh a duh tuk. Kan thlacam aw theih hi Bawipa nih a duh tuk. Kan fale aw theih cu a nuam tuk hme cu. Kan nu le kan pa le aw theih zong a nuam tuk hme cu. Cucu Bawipa nih hmuh a duhmi a si. Cun a fale kha pek nun kan ngeih hi Bawipa nih hmuh a duh. Atu lio le bang cu aw kan ram ah pek ding an tam tuk hi. Ralzam an tam tuk. Inn chuahtakmi an tam tuk. Ei awk ngei lo an tam tuk. Atu lio ahcun kan kut kan sam hau. Kan neihchiah zong hi sifak kan si zongah kan ei khawhtawk kan ei ahcun a hleimi hi kan hawi le kan zamh hna hau. Cu hmuh cu Bawipa nih hin a duh hringhran. Phungtluk 11 25 ah nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai a ti. Cun Luk a ngan 6 38 ah midang thil ṭhen hna law Pathian nih an ṭhenh ve lai. Midang thil ṭhenh a hmangmi, Bawipa sinah thawhlawm a pemi, chaw le va a apmi hmu hi Bawipa nih a duh hringhran. Biakinn kan i pumh tik i kut ro lo tein kan neihmi te thawhlawm thlak ding le cheuhra cheukhat kan hei thlakmi hmuh khi Bawipa ai lawm tuk dah kaw. Sifah le harbu zongah pek khawh pei si ko cu. Nuhmui nu zong a ngeihmi phaisa pei a dihlak tein a thlak ko kha. Cucaah cun a fale hi pek nun kan ngeih hi Bawipa nih hmuh a duh. A donghnak ah kan Pa Pathian nih vawlei cungah zei hmuh dah a duh ri ti ahcun a fapa Jesuh Khrih rat ṭhan lainak mu ai ngaihmi a ormi hmuh a kan duh. Jesuh a rat lai hi i ngaih hna seh, or hna seh ti hi a duh bak mi a si. Timote kuat hnih a ngan 4 a hme 8 te hi van ngai ta hmanh u. Amah langhnak a hngaktu dinnak sui luchin a pek hna la a ti bak ko hi. Jesuh Khrih a hong langh te lai nak biatak te a hngaktu cu hngah sawh khi si ti la lo. Dinnak sui luchin Paul zong nih a ka pek te la, amah hngahnak a hngaktu a ortu zong a pek hna la a ti caah Jesuh nih ka ra la ti hi ṭha tein a chim. Jesuh a rat ṭhan lai nak kong hi cathar ah hin vei 300 le vei 18 a lang. A ra lai. Kan nun chungah maw rat la, kan fale chan ah maw, kan tule chan ah dak a rat la, amah nawl. Nain tuan bi khan Jesuh hi ra cang seh ti hi mithiang mi hna nih an rak hlam lengmang mi a si. Cucaah cun Korin kuat khat a ngan 16 a hme 22 ah Maranatha, kan Bawipa ra cang ko ti tiang an Paul au ruangmang kha. Titus a ngan 2 a hme 13 ah cun Jesuh Khrih sunparnak he a langh lai cu ngang ngan ngai in kan hngak ko. Paul nih amah chan lio te kan Khrihfabu hna he hngahmi an nei. Zeidah? Jesuh Khrih vancung in a mithiang hna lak ding ah a rat lai le mu a rat ṭhan lai nak ah an rak hngak cio ko. Cucaah Biathlam 22 a hme 20 ah Pathian bia nih Johan nih a ṭialmi ti ahcun tuan ah ka ra zau lai tiah Jesuh nih a van ti. Cu le cangka cun Johan bak nih lehmi cu cu bantuk cu si ko seh, Bawipa Jesuh Khrih ra ko cang. Tarpa Johan hna nih khan Jesuh ra ko cang ti hi a duh tuk. Nannih kan dih teh Jesuh rat hi nan rem maw? A cheu Laimi tampi cu Jesuh rat kong kan chim ah an thin a hung. Hna a hnok, ziah hme rat la ti. Pakhat pa hna nih cun a rat a herh ti lo hme cu kan ṭhang tuk cang ko hme cu zei hme hang tuah la hna hnok in hei ti cu. E vawlei cung a ṭhancho tuk zongah vawlei cung a nuamh lo tuk ning nan theih ko hi te. Bawipa ra ko cang tiah a hngakmi kan tampi i thla kan cam i Bawipa kan orh hi vancung in Pathian nih hmuh a duhmi a si. Bawipa nih hmuh a duhmi ah nai tel kai tel nakhnga a biathiang kan chimmi a herh ningin kan pumpak cio caah Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.